Díobh seo é an obairbhaile ó a réir, bhí mar ar Cleachtadh 9.2 agus ag feallam faoi Ciorcail agus teascóg achar agus imlíne. So an céad ceist, an ceist a hain, there sé úsáid an ochar pie ar the orbhán chun imlíne ga ceann an Ciorcail seo áil. So a rís tá muid a caint nuair bhfuil muid caiimial ar imlíne, tá muid caiimial ar an fad timpeall an Ciorcail. Agus tá firmla saléir fialar seo, agus sé sin dó paor, tá muid tar éis sé scríomhann seo faoi ga ceist. So is rud ag an ba cheartaíomh go léir a bheith ag scríomh síos le gach le ceist, mar in san áir teist joigh tú marcna le haig é seo a bháin. Okay? Agus uaireanta is leora é le haig pas sa chuid seo an ceist. Okay? Má scríomh tú just faoi síos é seo an sin tá tú éis cahar as de anna chuid an nóir a áil. Okay? So just teig I dahí é sin a scríomh gach le or. Cé go bhfuil sé de glán bhear agat. Ní hé sin an puinte. Tá muid ag Cleachtadh conas ceistena scrúdathe a ragart go thomláin agus I gceart. Agus an méid is mó pointí a hairntas ga ceist is gur féidir libh. Okay, so tá is an gohfuil an ór chorm le 14 an seo, so tá imlíne an Ciorcail seo chorm le 2, agus tá muid chun pie ar orbhána úsáid, agus fá an sin 14, agus beg an freagra is centimeter, mar tá sé roiite sa ceist. So tug sús sa orbhán cinnte scríomh an 2 pie 14. Okay, mar rís joigh tú marc an eile den le haig é sin dhéanamh. Agus ar the orbhán 2 fá pie feiceadh tú é sin ag bun an orbhán, tá sé buí, sa begar te scríomh shift, agus an sin tá sé le fáil ar an cuid an orbhán a feicin cosúla fá 10 I go dex. But tá sé thar sin. So 2 fá pie fá 14, agus joigh tú ar dús, joigh tú 28 pie. Okay, so sin é an freagra crin. Okay, con an sin é áil ceart go dtí an na dathúlach amháin, brúg ar an cnapa a feicin cosú le seo. An SD. Okay, brúg ar sin agus tuairg sé sin dit garvastacán. So it's 87 punk 9 sé 4 5 9 4 3 domsa agus centimeter agus ceart sin achar. Agus anis de bhórgur garvastacán is féidirling a rá. Okay, tá sé chorm le sin ceart go ionad a bháin. Dathúlach. Okay, an rud céine an seo. 2 fá pie fá 16 a rís tá muid caiimial ar centimeter agus centimeter an seo. Agus joigh tú 32 pie agus tá sé sin chorm le 100 punk 5 3 9 9 sé 4 9 brunner. Níl sé sin carcatí gan is an dathúlach de brunner. Brunner. So scríomh an seo is carcatí anad an bháin dathúlach. Okay, so sin é an méid spás atá muid géirigh. Tá sé sin 5 nó níos mó, so taonn sé seo suas. Okay, so scríomh muid 8 taonn sé sin suas go 10, so taonn sé seo suas comma 8 punk 9 centimeter brunner. Okay. Okay, so aráscrí an ceann seo, chorm le 100 punk 5 3 etc. So chorm le 100 punca tá sé seo, tá an 3 5 nó níos mó, so taonn sé sin suas. 100 punca 6 centimeter carnatha ceart go ionad a bháin. Okay, nis